مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك وعظيم سلطانك إن نحمده ونستعينه ونستغفره الحمد لله الحمد لله الحمد لله وشكر الله. Segala nikmat, puji dan puja bagi Allah Subhanahu wa taala. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-mukhtar Muhammad ibn Abdullah. Selawat dan salam kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kesempatan hari ini dan dalam kesempatan dan peluang saya diberikan untuk berbicara tentang apakah kesempatan kita diberikan di dalam membaca Al-Quran. Dalam kita hidup sehari-harian, pasti kita ini senantiasa dihadapi atau menghadapi berbagai-bagai masalah. Masalah hidup, masalah keluarga, masalah kewangan dan berbagai-bagai dan bermacam-macam lagi. Nah, di dalam kita menempuh macam-macam masalah ini, kita senantiasa diingatkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Tidakkah kamu tahu bahawa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala itu menenangkan jiwa? Di antara zikir yang ada ialah membaca Al-Quran. Pernah tak kita terfikir apakah kita sudah mampu membaca Al-Quran? Jika belum, adakah perasaan bersalah atau rasa bersedih dengan tidak membaca Al-Quran walaupun sehari? Umumnya, seseorang itu bersedih saat kehilangan macam-macam. Saat kehilangan pekerjaan, saat kehilangan jabatan, saat kehilangan pasangan, saat kehilangan macam-macam lagi. Bahkan terkadang kesedihan itu boleh berlarut berhari-hari jika yang hilang itu adalah sesuatu yang sangat berharga di dalam diri kita. Namun hari ini seringkali kita bersedih pada sesuatu yang kita hilang, tapi kita tak pernah bersedih bahawa Al-Quran itu tidak kita sentuh, Al-Quran itu tidak kita baca, Al-Quran itu tidak kita amati, Al-Quran itu tidak kita renungkan. Para ulama, para masyayikh, para wali Allah, mereka membaca Al-Quran, menghidupkan malam hari dengan membaca Al-Quran pada tiap-tiap malam. Sedangkan ada yang membaca Al-Quran pada tiap-tiap waktu dan saat. Akhirnya Quran menjadi makanan mereka, makanan rohani mereka. Mereka tidak rasa walaupun tidak makan, tidak minum, tapi merasa nikmat malah dengan membaca Al-Quran. Kerana apa yang ada pada diri kita, harta yang hilang masih boleh kita cari, pendapatan yang hilang masih boleh kita cari, kehidupan yang kurang elok masih boleh kita perbaiki.
macam-macam lagi boleh kita hidupkan, boleh kita perbaiki, boleh kita tempuh untuk menjadi lebih baik dalam hidup kita. Sedangkan Al-Quran yang hilang adalah sesuatu yang sangat berharga, permata yang sangat berharga, permata yang kita susah nak dapati. Syekh Fudail bin Iyad pernah berkata, jika engkau tidak mampu menunaikan solat malam dan puasa di siang hari, maka ketahuilah sebenarnya engkau sedang dalam keadaan terhalang kerana dosa-dosamu begitu banyak. Salah seorang dari kalangan ulama berkata, betapa sering sesuap makanan itu menghalangi solat malam, betapa sering pandangan itu menghalangi seseorang daripada membaca satu surah dari Al-Quran. Cuba kita renungkan, lihat kembali hari-hari kita. Cuba kita cerminkan diri kita. Dosa apakah yang telah kita lakukan? Dosa mata kita sehingga dosa itu menghalangi daripada melihat kalamullah, serta sebab dosa itu juga kemudian Allah mencabut nikmat mata meski ia sihat, namun berat jika digunakan untuk membaca huruf-huruf hijaiyah yang ganjaran dan fadilah setiap hurufnya tidak dimiliki oleh huruf-huruf yang lain. Mari kita perbanyakkan taubat. Mari kita perbanyakkan istighfar. Paling tidak 100 kali dalam sehari, agar Allah mengampuni dosa-dosa kita, meringankan dalam melakukan amal soleh, memberikan semangat untuk belajar Al-Quran, menghafal Al-Quran, memahami Al-Quran, serta mengamalkannya dalam kehidupan kita hari-seharinya. Anggaplah kita ini bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan sememangnya kita pun harus bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberikan kita kesempatan, diberikan kita nafas, diberikan kita kehidupan untuk kita boleh bangun esok hari masih boleh memegang Al-Quran, masih boleh membuka, membelik dan membaca Al-Quran. Masih kita mempunyai kesempatan. Pada siapa yang tak boleh membaca Al-Quran, maka carilah guru atau duduklah dengan orang-orang soleh, dengarkan bacaan mereka, duduk bersama mereka. Ini adalah nikmat yang sangat besar. Allah akan bukakan jalan dan pintu-pintunya kepada kita supaya kita terus dapat beribadah, supaya mata kita tidak dikaburkan dengan maksiat. Wa na'udzubillahi min dzalik. Alhamdulillah wa syukurillah. Saya berdoa agar kita senantiasa diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghidupkan malam-malam hari kita beribadah kepadanya, bertahmid, bertasbih dan bersimpuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan solat malam dan juga membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran dengan mengamatinya, ya Allah. Allahumma arhamna warham ummata Muhammad. Allahumma aslih lana waslih ummata Sayyidina Muhammad, ya Allah. Allahumma ghfir lana waghfir ummata Sayyidina Muhammad, ya Allah. Allahumma irfa' bala. Allahumma irfa' lana minal bala, ya Allah. Allahumma asrif anna minal bala, ya Allah. Ya arhamar rahimin. Allahumma asrif anna minal waba, ya Allah. Ya aziz, ya jabbar, ya mujib as-sa'ilin, istajib du'ana, ya Allah. Istajib du'ana, ya Allah. Ya Allah, jangan kau haramkan kami daripada solat Jumaat dan berjemaah di masjid, ya Allah. Ya Allah, jangan kau haramkan kami, ya Allah, untuk berziarah kepada Nabi-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kota Madinatul Munawwarah, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, lihatlah kami, ya Allah. Lihatlah kami, ya Allah.
Lihatlah kami ya Allah. Ya Allah, kami bermunajat padamu ya Allah. Kami bertasbih padamu ya Allah. Kami bertahmid padamu ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin Nabil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.